فرنسا والتي دعمتها بريطانيا مبادرة بشأن التخلي الطوعي من ممارسة حق فيتو في مجلس الأمن إذا كانت هناك ضرورة في اتخاذ الخطوات العاجلة من أجل منع من وقوع المذابح الجماعية، فما هو تعليقكم بهذا الشأن؟ Мы не планируем никакую широкую встречу сирийской оппозиции. Это, наверное, какая-то неверная информация. Мы провели две встречи в феврале и в апреле. Сейчас мы продолжаем контакты уже на индивидуальной основе. И в ближайшее время к нам должны приехать некоторые руководители отдельных оппозиционных группировок, включая председателя курдской партии демократического единства Муслима, включая члена комитета так называемого Каир-2 МНА и руководитель национальной коалиции господин Ходжи также имеет приглашение. Эти визиты не являются частью какой-то общей коллективной встречи, они, повторю, на индивидуальной основе запланированы. ليس لدينا أي مخططات لإجراء لقاء موسع يجمع بين أطياف المواردة السورية، وكما تعلمون أجرينا مرتين ما يسمى بمنتدى موسكو في فبراير وأبريل الماضي، ولكننا نواصل إجراء الاتصالات على أساس انفرادي.